The Torah, the very word of God, entrusted to the Jewish people. Could God's blueprint for creation exclude over 99% of the world's population? דער ענין פון לשבת יצרה, וואס דאס איז דאך א ענין עיקרי אין בריאת העולם, לא לתוהו בראها, אלא לשבת יצרה, ישוב העולם, אט דאס איז די נקודה פון די שבע מצוות בני נח. וואס דאס איז די אויכעט ווערט דערנאך דער ענין וואס איז נאך געווען פאר מתן תורה איז שוין געווען דער ציווי פון לשבת יצרה נאך קודם ס'איז געווען די הבדלה בין ישראל לעמים בשלימותה, אדער גאר אפשר קודם ההתחלה בזה, און במילא איז אויכעט פארשטאנדיג אז די חלקים אין תורה מוז דארטן זיין אויכעט עניינים וואס זיי זיינען בנוגע צו בני נח, אף על פי וואס לכאורה שטייען זיי ניט על כל פנים בגלוי אין די פסוקים וואס ס'רעדט זיך וועגן שבע מצוות בני נח, וואס די הוכחה בזה איז און דער בירור בזה איז, צי אויב דאס א ענין וואס איז פארבונדן מיט שכל אנושי, איז אט דעמאלט איז פארשטאנדיק וויבאלד אז דאס איז שכל אנושי אויכעט פון א בן נח, איז פארשטאנדיק אז דאס האט אויכעט צו אים א שייכות, וויבאלד אז דאס וואס ער האט שכל אנושי איז דאס דערפאר וואס דער אייבערשטער האט אים באשאפן, ובלשון המשנה, חביב אדם שנברא בצלם, און ערשט דערנאך חביבין בני ישראל אין א באזונדער פאל אין א באזונדער משנה, איז דאס איז דער סימן אז ס'האט א שייכות אויכעט צו די בני נח, על אחת כמה וכמה אויב דאס איז פארבונדן מיט שבע מצוות בני נח, וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיג אז דאס איז אויכעט כולל די מצוה פון דינים, אז משפיע געווען אויף אנדערע בני נח אז זיי זאלן אויכעט מקיים זיין די שבע מצוות בני נח מיט אלע זייערע סעיפים וסניפים, וכאמור וואס דאס איז דאך אויכעט נצטוו בשעת מתן תורה וואס דעמאלט איז בטל געווארן די גזירה ואני המתחיל, און דעמאלט האט דער אייבישטער וואס ער איז געווען דער מתחיל האט אנגעזאגט אידן און געגעבן זיי כח אז זיי זאלן אויפטון בכל באי עולם אויף מקיים זיין די מצוות דילהו, וואס דאס איז נישט סתם מצוות דידהו נאר דאס איז דער ענין פון לשבת יצרה כמוזכר לעיל, איז דאך דערפון פארשטאנדיג דער גודל הענין והשכר וואס מען באקומט דערפאר, וואס אין דרוף איז דאך דער כלל אז אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריה, על אחת כמה וכמה פון אן אדם שנברא בצלם, און דערפון איז אויכעט פארשטאנדיג אז בשעת זיי טוען אויף זייער עבודה און זייער ענין, זייערע מצוות, דארפן זיי דאס אויכעט אויפטון בשלימות, כל חד וחד לפי האפשרי שלו, אבער די אפשרי שלו דארף זיין בשלימות, דערפון אויכעט פארשטאנדיג בנוגע צו השתדלות פון אידן אין זיי געבן צו וויסן וועגן אט די אלע עניינים, די צווישן זיי וואס ביז איצטער ווייסן זיי נאך ניט בשלימות אדער זיי ווייסן נאך ניט גארניט בזה, און דאס איז נוגע נוסף צו דעם אויף די שלימות פון א אידן אליין וואס דאס איז דאך אויכעט א טייל פון זיין שליחות, איז דאס נוגע צו שלימות כל העולם כולו, וואס שלימות כל העולם כולו איז דאך פארבונדן דערמיט וואס אקרא אל כל העמים כולם שפה ברורה לעבדו כולם שכם אחד, וואס דעמאלט דווקא והיתה להוי' המלוכה, ווי דער רמב"ם ברענגט עס אראפ. אין ספרי הלכות הלכות און אין הלכות ימות המשיח כמדובר כמה פעמים, איז דאס נוגע די הכנה לזה, וואס די הכנה לזה אז דער אקרא אל כל העמים זאל אויפטון פעולתו ובזריזות ותיכף ומיד, דארף מען דאך האבן א הכנה מתאימה, וואס דאס איז בפשטות אויכעט די חיים מיט קיום מיט שבע מצוות בני נח דילהו, מאכט עס זיי מוכשר אויף מקבל זיין און קולט זיין און דער עיקר מקיים זיין די קריאה בשעת זי קומט תיכף ומיד ממש, וואס דעמאלט איז תיכף ומיד ממש והיתה להוי' המלוכה, וואס דערפאר איז אויכעט דער כאן המקום לעורר עוד הפעם בנוגע צו די השתדלות צו הפצה פון שבע מצוות בני נח, וואס זיי דא אין די שבע איז דאך מער ניט ווי גערעכנט די לא תעשה שבדבר, מה שאין כן ס'איז דאך דא נאך מצוות עשה, ווי די גמרא איז מבאר אין מסכת סנהדרין וכו', און דאס טון אויכעט ווי מ'איז מקיים אלע מצוות, אויכעט אט דעם ביאור און מקיים זיין די שליחות וואס א איד האט, בשמחה ובטוב לבב ובתכלית השלימות, און די ווי אין אלע מצוות איז דאך דורך איין און איינציגע מצוה, כולל אויכעט אט אט די מצוה, איז מביא ישועה והצלה לעולם כולו, אנהייבנדיג אויכעט פון אים פון ממלא שליחות זו וואס ער איז דאך אויכעט שקול פונקט ווי דער עולם איז שקול, כמדובר כמה פעמים פון דעם לשון הרמב"ם בהלכה הידועה שלו, און אין דעם אויכעט דער ענין כל אחד לפום לפי היכולת שלו, וואס דערפון איז פארשטאנדיג אז די וואס זיי האבן א היכרות א באקאנטשאפט מיט א העכערן קרייז קענען ניט יוצא זיין דערמיט וואס ער איז זיך משתדל בזה, מיט די בני נח וואס לעבן בשכונתו וכיוצא בזה, נאר ער דארף אויסנוצן זיינע פארבינדונגען בשלימותם, ובפרט נאך אויב דאס געפינט זיך און די פארבינדונג איז מיט אזוינע וואס זיי האבן השפעה על כמה וכמה בני נח, און וויבאלד אז אינו מבקש אלא לפי כוחם, איז דאך א זיכערע זאך אז מען גיט אים אויכעט כח ער זאל פועל זיין, נוסף וואס ער טוט אויף מיט זיך און מיט עניי עירך, מיט אלע פירושים שבדבר, אויכעט וואס ער דארף אויפטון מיט די וואס געפינען זיך בעיר הבירה אדער אין א מקום און א מצב פון בירה וכו' וכו'.